Aku bilang lagi no kita la sampai dari no mati. Tiga malam lagi no sajo. Kelai kapan lai orang bari kelai kain lagi no nampoti. Kelai alai yo baraki. Hai indah iyo bala ya Allahu Rabbi bantuan kita Nabi Muhammad penghulu kita hai sahabat telah saudara wassalamu alaikum karapi jusida dan mulanya kami orang baru datang didapati lokasi lapan oleh orang hai segala lampu lah sudah menarang ini jemaah Allah pada batenggai lagi-lagi elah sudah terantang ini jemaah Allah pada batenggai mana nam rubiah sana tujuh jana maisi cerano sia jepinang tambah lagi tiba kau joroko tu ada depan nanti lah sadang elok duduk ala baroko makan lama satu sakalo cipi nonton nantala diharo baraso kamadanga dibuni dan elo di sikola kami mangkonyo santai mengaji nyosara adik kami terpandai di sikola dalam musara pakai sebelum nagari aduh balai-balai terpegang di penghulu mati jo pagawan oh di sikola kami mako jurumi kana magaji sara alim tauhid di sikola lamo sara rapati sebelum nagari adu bamusadi eta pegang ke imam bila jokati anta ko kacindo menjua pijai anta ko adu to tasapi ke dalam lubang jarum pijai sebuahnya lagi pasal pengarang jawab berjalan lawannya dipandang, lawannya dirasai umur kepanjang. Muka si hadirin, aku Madinah datang, mana dari jauh, tamu lah datang. Dari datang, tamu lah datang, lapar yun kacurau nagada. Anda mendengarkan cerita silawadul lang antara kami dan dua pasang ya Tuhan kisah jatuh pasingan lang kau silawat kami dimisalkan orang. Upama balainya aku tamaria padang panjang balainya rami pagi jo patang. Bayi bare beti jo kereta lo yang nyampang tu ado kawan menumpang dia kapai atau kepulang nak bendi ranca ada bakudo kadang pusianya na mantap lari jana kancang tapi de kami untuk malang bendi je bolo kudo patah pinggang lari mana kile banyak kile malang baik itu lana iyo na aja kata tumpang dengan bismillah
di kamar
يا مولاي النبي محمد رسول الله إلى الله Pasito maso kaya mula kapila siripin na ila Allah Allah ko orang sini ingat orang lain lari kami iman bila itulah dengarkan lagi malam ketunan ilai terdua bila Allah tubuh dan lay agak sajam lagi tuh nada batangga kita iyo membaca kita berbeda dan mendapat ilmu dan lagi kan ada bila kita lada barana kita lada bari alan pada Allah kata lam kadima gambar sila wadullah nanti ternyata pada kamu yaitu dari Tuhan Singgala sebagai tuan rumah lagi malam dan segala jadi si koko atau si pangka basila kamu lagi agung nilai sudah nanlahnya tuh itu tuan dan kita dan tangan dari negara itu wanal kamai mungkin kabun dulu lade bapu yohanan ballado adiknya barakatina iko nada bahala katiko dia mulai tanda tanda tentu sabanna ballado siapa pun tidak ada tanda tentu karena malah pehau nan sakuang kurangnya tapi batang tu amatu tu kangalan itu ondalai itu lagi sandan nan sawar tu nana umpamu dari dia hari dia pailan lo laga tang sajo elan bini labaitullah de malah badah laka ilmu do kada kasi bangala ngaji anakan ziarah anak to kato bala karo lasim bahya yang ada kamu tiap tak sembahyang itu marun tu agamu belai wajib lagi nyoban dan begitu nana basamu dengan bismillah nanti langkah lebaran kamu lain ada beka berkahan kamu wahai saudara nelayan dan ton kalau tunggu saya di badan patut sembahyang kaki terus kalau tinggal lay pikiran orang tidak mengapa lay kita berdoa asalkan tunggal di paham sembahyang nilai kepeng dicari yoga untuk orang jalan antara jalan lurus dekat batu darah kiri kanan layar tak bersih
Siya po man ang buwan nila'y tantulaman Hanggang karmadang buwan tantulaman Karati nyo jalan dalawa ay sahabat Iyon larukun sa ako sarat Siya po man ang buwan nila'y tantulaman Kebanyakan umat lagi masuk segara mencari nafas lagi parinakan dari mulut pagi lah sampai batang dari mulut kecil sampai batang sampai tua di batang orang nilai untuk Allah sekali pun hadir dalam barang bersembah ya Allah sana nilai bodoh ladin orang nusan pun nilai tubuh kembali lain puja nusan pun lalu kali ai dunia kota kembali sekali lain mujuan najo malam pamu Manusu Lajo kita masih Lagi pala kuita dape Nanti ulang Lajo kalau kanan Lai bari lakamanyan Tapi lai kodin Wapo Lai katinggal Lajo kanan Lajo joampo Iyo kapapari ulang Lai banga lai wahai Lai kudaro Alagi do manusia Ladegan Lai agamo lagi duk Lai natang jona padu Lai josa jo Itulah manusia Nalai sudah Nalai jatuh Indah Lan sebaya makatu Konan lino kuliah Lagi jadi Dari lagi noh Lajo pulado Sampai lai kuai Nyoma megang Lai agamo Orang kafir Lai kaum Lai pulando Banyak Lai jo api seratu Lai parhalo Lai Lagi to Islam Oh sudah tantu Kita tembayan Adilimu ladwa katu Manusia aku Onamu lanyo itu Jadi bakamu Manusia aku Dalam daraku Badan tabur Api memandang Lagaman jadi abu Fikiri bana di masuk sekarang Kabar jadi janji Kababu wilan sembahyang Dita putih buku Hati pulang ladakan datang Menatikan anak Laisa bantu mengatakan menati bedantu Kapau kapulang Taruh janji nyawa lari balaya Online salah tulang dipikir pandang wahai saudara adapun kasih hampir karoh laga satunya kami pajatu padamu kasih dapat dipelihara Tuhan nan kadua kasih katun laga saudara Tigo kasih dekat tampil lagi nyonangko Baka abe kasih Andai jadikan lawahai saudara Andai dan tolong kasih laharat Nak kami kabarkan sementara lama ayah putih makan Lajo kalau iyo no baik Otibo ini yo dirangkungan Nelai kajian lai kamarato Kebutuhan iyo nara di sana Lajo kalau kasih kata penangko Kodikan pe iyo lada nyolaga
ambeyo no kasih ka amala iniyo dalima dalam ladanya kubur dan leman jadi kawan dalai tanya malaikat ayo malaikat yo kiamat nanti datang kan Tuhan hari kiamat kalau yo nilai amal iman itu berlaki subiro kemana wakala denyotanyo aku nanti hai malam yo titisan ai hando ini yo padiharo yasiratul yo mustaqim onamo ini yo titisan yo selamat ladanya badan dan masuk akan sarugo kebanyakan ladanya umat di zaman kini mencari nobiti kita kanan oh itu iyo lai kamati ala nyosan kola iyo nyosala iyo kemali nende lai kamala iyo kopoto nanyo aku la iyo diganti aku pilih la iyo no kieto la sampai dari iyo nyomati alatigo malala iyo nyosado delai kapan lai odang bari nende delai kain lagan iyo nampoti delai alayo baraki iyo dosado nende ai indah iyo balaki adiara to la iyo nanabanya lasabe ko iyo nanguti dari soal lai pengajian ladakian la iyo dia kiki lasakian la iyo naulu dari kami la iyo badu dari topan yo la tingala mulo para tabu iyo ade jola pia iyo ai tamunan de kotibo sebagai yo Tuhan rumah di acara kita di malam dangu atau kuna lagi bangsa iyo padon de malam nangko pantau kan iyo la de nyola pia de nala tamu la joko otibo nama jadi tamu yo de ado nyogana sudah iyo ai mola hanya to ya itu ya hanana melan kisah datang de garin la saruaso iyo ikolang kababa inde sampai subuh yo dekati bo dekate kame nangati ka iyo batuno de nyodondo iyo akan marugaro gadan de panakan yola namba alago iyo kiyo kabaru junde namba apuyo anan balago mano iyo si hadiri iyo itoto nakatamu ane tadi kimbola dekan yo malalui yo corong naiko adone duona jauh dari lokasi musolanako masih barajo di rumah jago iyo pasti ane pasiangenyo sedang iyo dudu anauko di burando ya tawala kana seke la de nyobana kapado kaum na bundo atau kaum yo dunia kalau bate ke banyak are denyo oh denale de la de kakana de
nalere de la nakamuko ore de nakabala kasara to cinta kiri Allah kono ado sadaman makai sang buana sana kadang rota oto biana sadama pakai bahada coba ada apipanan nomor 5 oh sadalai banan mi akmi akwala mama kade cala amato oh biya mama kai kerugo tawalai mama kai sedo kaum ayah himbau dekanu oh adoe sadang de duduk nongkrong nen nanti kadai ladenyo sano oh bianan sadayo de mangoco iyo ai kopi napa gulo oh walau sadam minum teh telur walau minum teh cappuccino oh bianan sadala mambali roko walau mambali to gulo walau sadala makan lontong atau makan ladenyo bakso Pancape la data bakso kiro malatibo acara silawai dula la dekai kami mulo kopanan tinggalang kini di termen para tamu kita sebagai pemantauan lapia iyo tamunan lai ko tibo aduh cila bandi tapi enang ko memasari sari nalla jori ko amuri kapala nabari tulalamu banada jadori ko iyo nan kini yo si konsornyo perantau gitu dejo juo perantau dari nalla bekasi olai pulang nambah sabu perantau dari Tenggerang kan lai mungkin ada joan adina lai untuk meria karena cara iyo kita nangko iya tangan balapkan iya tenyo de pulang iyo bakamu samu basukiro iyo malada dan basukiro iyo maladibo iyo itu nalagi bawa oh dari itu karena lajuri itu malaki nama gitulah malahalaka elonyo baru kuandenyo hari pun sana makin yo lari jo ai oleh lalu di malam dan yo kalawai lagi kiro di marilah lagi bulan jono lagu lamo ojo non lagu jambi atau lagu lagu warobongo yang kita nyobana lagu ini jo kisahnya tuh ay kisah seorang yang lo ditinggal iyo ay suami nala wafat alam balik ke tangan kanado sedangkan de anaknya kalau nak salah ado balimo mati goel nana jatan madua nabatino setiap dia bahana balain pinta de pintonyo anak nan para tamu minta kuliah di kabalando anak nomor 2 kita imbalikan yo kampiang batino anak nan nomor 3 belum minta Honda Vario anak nan nomor 4 belum minta HP Oppo anak nan paling busu agabalain ande kandanyo ipakila jo patang kilo marengan kapake bono enala mengadakan niyo ayah baru ju anakku lagi ditinggal ayah nyoma ditinggal bapak hidup di tengah dusun bapak lampu lai bapak ininya hidup di
dengar dusun rumah balang pun dah pakai meja. Pagi turun ke ladang, siang turun ke sawah. Malam mata merewan rumah terkenal di Batu Tutan. Malam mata merewan rumah terkenal di masuk susah. Bila anak menangis hatiku rasa rigo. Terkenal masuk dulu, rumah masuk ayah lain aduh. Terkenal di masuk dulu rumah masuk ama alun jadi jandul. Ayahlah dicari gantinya hatiku lamanian. Anak lagi pengen rumah lun tahu salah dan benar. Anak lagi mengenyan, rumah lun tahulah salah dan benar. Minta kepada Tuhan ya Allah tabahkan hati kami. Menjelang anak dan rumah kita murahlah rezeki. Menjelang anak gedang amat capek dua dapat lagi. Menjelang anak gadang ditobok ketek mandapil lagi. Bagi Tuhan daripada doa kami. Oleh amal orang jadi amal kematian lagi. Sebagai iyo berliburan lagi mukotan rami. Malaban kailonyo. Oleh kakanan belai nabi kadilawan katuh bayo. Adalah tondong adalah sambut oleh sasudariku. Odalainya kau nanjol lagu iolah siran tak kudu. Iolah terjadi dua. wa ashabihi ajma'in Muhammadin wa alihi wa ashabihi ajma'in Sayyidina Umar Utsman Ali Abu Bakar sahabat Nabi Siti Fatimah binti Rasulullah Nabi Muhammad junjungan kami. Fatimah binti Rasulullah Nabi Muhammad junjungan kami. Ya Maulana ya Habibi ya Habibi nanti akan kemudian hari. Ya Maulana ya Habibi ya Habibi nanti akan kemudian hari. Beri syafaat ya Habibi. Kalaulah tidak engkau menanti, beri syafaat ya Habibi. Engkau menanti, beri syafaat ya Habibi. Ya Sayyidina Umar Utsman Ali sahabat Nabi. Siti Fatimah
Muhammad junjungan kami. Fatimah binti Rasuli Nabi Muhammad adalah junjungan kami. Ya Maulana ya Habibi, nantikan kami kemudian hari. Ya Maulana ya Habibi, nantikan kami kemudian hari. Kalau tidak engkau menanti, beri syafaat ya Habibi. Jikalau tidak engkau menanti, beri syafaat ya Habibi. Ayo sanjungan nyoda bilal begitulah caranya. Delai pakailah hiburan lah kata orang lah tua-tua. Kini mari tokan dakan Delai kalau gitu. Tuhan lagi solat mari leban namo. Oh delai tolongan lah sambung ni oleh sasudai ko. Tuhan lagi tanah rancak jolaku dan siro-siro. Oh delai atau lah jolaku oleh siran tak kudu. Pinta yo kutuli halaikan dapat beri babu binatang apa di menjadi. Anak buana kambang nagari na arami kumuana panjang bamurah rasaki. Ibadah Tuhan dan lain terlibat ini itu permintaan dari lepas kami. Lagi kau gara-gara inilah bunyi simakan mana lah silakan kini. Wahai sahabat itu sudah roh lagi kebutinya dari kami baru. Gara-garanya kami agak luar biasa. Kalau dua bananan Allah nana baru matanggo. Jangan kami pada tu timane karena sekarang nanti. Siap orang tak di jangan jelakan tu talento. Maaf dipinta ke penonton bersama. Kati pampa dan mandi lalu jika apa dan katu. Lapita tak pati karena tu lada bangga tu. Tinggalan kemarati dalam daerah lapan